يعطيك العافية صبايا وشباب. نحن بدرس produit vectoriel et produit mixte بال exercice 9. بهيدا ال exercice بيعطيني 3 points A, B et C، بيطلب مني calculer بأول partie بده ال produit mixte اللي هو OA scalaire OB vectoriel OC. نحن معنا ال vecteur OA عنده composantes هي نفس ال coordonnées لل A 2 1 3، ال OB كمان عنده composantes نفس ال coordonnées لل B moins 2 2 1، وال OC aussi عنده composantes نفس ال coordonnées لل C 0 3 moins 2. حتى اجيب هيدا ال produit mixte بعمل calcul لل déterminant، باخد ال deux بشيل ال ligne وال colonne بقلبه ال deux، بفضل عندي هيدا ال déterminant بعمل له calcul بصير عندي moins 4 moins 3 fois 2. برجع باخد ال un مع ال signe moins، بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال un، بفضل عندي هيدا ال déterminant بعمل له calcul، alors c'est 4 moins 0 fois moins 1. برجع باخد ال trois بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال trois، بفضل عندي هيدا ال déterminant بيطلع moins 6 moins 0 fois 3. بيطلع عندي alors OA scalaire OB vectoriel OC c'est égal moins 36. بنتقل على ال partie B. بال partie B بده OA scalaire AB vectoriel AC. كمان حتى اجيب انا OA scalaire AB vectoriel AC بحط ال composantes لل OA، بحط ال composantes لل AB. حتى اجيب ال composantes لل AB بعمل x de B moins x de A، يعني moins 2 moins 2 c'est égal moins 4، y de B moins y de A 2 moins 1 c'est égal 1، et z de B moins z de A يعني c'est égal 1 moins 3 يعني moins 2. بيطلع ال composantes لل AB هني moins 4 1 moins 2. نفس الشيء حتى اجيب ال composantes لل AC بعمل x de C moins x de A بيطلع c'est égal moins 2، y de C moins y de A 2، z de C moins z de A moins 5. بيطلع عندي ال composantes لل AC هني moins 2 2 moins 5. بعمل calcul لهيدا ال déterminant، باخد ال deux بشيل ال ligne وال colonne، بعمل calcul لل déterminant الباقي moins 5 plus 4، بيطلع عندي alors 2 fois moins 5 plus 4. برجع باخد ال un مع ال signe moins يعني moins 1، بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال un، بفضل عندي هيدا ال déterminant بيطلع c'est égal 20 moins 4 fois moins 1 يعني moins 1 facteur 20 moins 4. برجع باخد ال trois بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال trois، بعمل calcul لل déterminant الباقي moins 8 plus 2، بيطلع عندي alors c'est 3 facteur moins 8 plus 2. بيطلع alors OA scalaire AB vectoriel AC c'est égal moins 36. إذا بلاحظ أنا هيدا ال produit mixte بيطلع نفس ال produit mixte اللي طلع معي قبل. هيدول ال deux produits mixtes طلعوا égaux، في relation بيناتهم. حتى نشوف ال relation بين هيدول ال deux produits mixtes رح جيب أنا ال OA scalaire AB vectoriel AC avec une autre méthode. رح أقسم أنا ال AB وال AC عن طريق relation de Chasles، رح أدخل ال O حتى أحصل على ال OB وال OC. On a alors OA scalaire AB vectoriel AC، ال AB هو AO plus OB وال AC هو AO plus OC، بيطلع c'est égal alors OA scalaire AO plus OB اللي هو ال AB vectoriel AO plus OC اللي هو ال AC، يعني c'est égal OA scalaire. بعمل développement لهيدا ال produit vectoriel بصير عندي AO vectoriel AO plus AO vectoriel OC plus OB vectoriel AO plus OB vectoriel OC. أكيد بضلني حافظ أنا على نفس ال ordre. أنا بعرف ال AO vectoriel AO هي 0، لأن أنا عندي حيلا vecteur إذا عم بعمل produit vectoriel مع نفسه رح يطلع عندي égal 0 لأنه هن deux vecteurs colinéaires. بصير عندي alors هيدا ال produit mixte égal OA scalaire AO vectoriel OC plus OA scalaire OB vectoriel AO plus OA scalaire OB vectoriel OC. كمان نحن بنعرف ال AO vectoriel OC هو vecteur orthogonal على ال AO وعلى ال OC. بما انه هو orthogonal على ال AO يعني c'est la même orthogonal على ال OA، معناتها ال produit scalaire مع ال OA égal 0. De même aussi OB vectoriel AO، هيدا orthogonal على OB، orthogonal على AO. بما انه orthogonal على AO معناتها orthogonal على OA، معناتها ال produit scalaire لل OA مع ال OB vectoriel AO aussi c'est égal à 0. بيصير هيدا ال produit mixte égal OA scalaire OB vectoriel OC. OA scalaire OB vectoriel OC جبناه بأول partie هو moins 36، يعني هيدا ال produit mixte بيطلع égal moins 36. Pour cela, ces deux produits mixtes sont égaux. بال partie C بيطلب مني OA vectoriel AC vectoriel BC. حتى اجيب انا هيدا ال produit vectoriel، premièrement راح اجيب ال AC vectoriel BC. حتى اجيب produit vectoriel بين اثنين vecteurs، اول شي بحط ال vecteur de base باول ligne، بحط ال composante لل vecteur AC بال ligne الثاني، وبحط ال composante لل vecteur BC بثالث ligne. حتى اجيب ال produit vectoriel بعمل calcul لهيدا ال déterminant، باخد ال I بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال I، بعمل calcul لل déterminant الباقي، بيطلع عندي moins 6 plus 5 fois I. برجع باخد ال j مع ال signe moins، بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال j، بيبقى عندي هيدا ال déterminant. هيدا ال déterminant بيساوي 6 plus 10 fois j، واكيد قدامها signe moins، يعني moins 6 plus 10 fois j. برجع باخد ال k، بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال k، بفضل عندي هيدا ال déterminant، alors c'est égal moins 2 moins 4 fois k. بيطلع ال AC vectoriel BC c'est égal moins i moins 16 j moins 6 k. بعد ما اجيب ال AC vectoriel BC بعمل aussi ال produit vectoriel مع ال OA حتى اطلع OA vectoriel AC vectoriel BC. Alors OA vectoriel AC vectoriel BC c'est égal، بحط ال vecteur de la base بأول ligne، بحط ال composante لل OA بال ligne الثاني، وبحط ال composantes لل AC vectoriel BC اللي هني moins 1 moins 16 moins 6 بال ligne الثالث. حتى اجيب ال produit vectoriel بعمل calcul لل déterminant، باخد ال I بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال I، بفضل عندي moins 6 plus 48 fois i. برجع ال j مع ال signe moins، بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال j، بفضل عندي هيدا ال déterminant بيساوي moins 12 plus 3 fois j وقدامها moins. برجع باخد ال k، بشيل ال ligne وال colonne اللي بقلبه ال k، بعمل calcul لهيدا ال déterminant، c'est moins 32 plus 1 fois k. بيطلع alors OA vectoriel AC vectoriel BC c'est égal 42i plus 9j moins 31k.